Más temprano, también se incrementa el tráfico aquí en el Gran Santo Domingo. Muy buenos días tengan todos. Bienvenidos al Despertador. Los saludamos Ezequiel Avi López y Esteban Delgado. Esteban. Saludos, Ezequiel. Saludos a todos los amables televidentes. Hoy que traemos el informe de SIN. Sí, nos combinamos, nos llamamos. Pero mira, quiero introducir este saludo expresando mi agradecimiento porque este fin de semana estuve en la provincia de Sánchez Ramírez, donde se celebró una gala de periodismo, la seccional del Colegio Dominicano de Periodistas en esa provincia, y ahí entonces tuve el honor de recibir un reconocimiento por parte del Colegio Dominicano de Periodistas en la seccional de Sánchez Ramírez, que dirige la periodista Maciel Jerez. Ahí también fuimos distinguidos varios periodistas con la declaración de visitantes distinguidos, valga la redundancia, de parte del ayuntamiento del municipio de Cotuí, que encabeza José Eugenio Montilla. Y pudimos compartir con el presidente del Senado, Ricardo de los Santos, que es también senador de la provincia Sánchez Ramírez, y la gobernadora de esa provincia, Cristina Rodríguez. Así que muchísimas gracias a los periodistas de Cotuí, que son muchos. Tú sabes que la provincia Sánchez Ramírez creo que tiene récord en cantidad de periodistas. Son muchos instalados aquí, muy bien posicionados. Sí, aquí incluso, bueno, esta compañera Nairobi Viloria, que nació en SIN, que es cotuizana, también recibió un reconocimiento de parte de sus colegas allá. Sí. Y entonces nosotros nos sentimos muy agradecidos, porque la verdad que la pasamos muy bien, compartimos con periodistas. ¿Les tocó pasadía en la presa? ¿Él? Les tocó una... en la presa, pasamos por la presa, pero no hicimos... ¿Y qué tanta agua tiene? Está bastante bien, bastante llena. Con este buen nivel actualmente de la CAS este fin de semana, de que va a haber restricciones de agua potable aquí en el Gran Santo Domingo, porque dice que las presas tienen bajo el nivel de agua, pues obviamente nos mantiene a todos alerta. Lo que pasa es que la presa de Atillo tiene la característica de que cuando las otras están ya en condiciones críticas, esa todavía tiene agua. Es el agua artificial más larga, más grande del Caribe, ¿no? Finalmente es una presa bastante grande. Y aquí en el Gran Santo Domingo tenemos que estar atentos a los anuncios de la CAS, porque durante esta semana va a haber cortes. Siempre hay cortes de agua. Y si la CAS lo anuncia es porque seguramente van a ser significativos, van a ser mucho peores. Así que estaremos muy atentos y también hay que llamar a la población a que esté atenta porque se pueden estar incrementando estos cortes de agua. Con esta información nos vamos al primer boletín informativo con nuestra compañera Ana Paula González. Ana Paula, muy buenos días. Gracias, muy buenos días y feliz lunes para todos los que nos acompañan desde tempranito aquí en El Despertador. Iniciemos de inmediato con las principales informaciones del fin de semana. El encuentro del presidente Abinader con los exmandatarios Leonel Fernández, Hipólito Mejía y Danilo Medina se realizará el próximo miércoles a las 4 de la tarde en el Ministerio de Defensa para tratar las medidas dispuestas para controlar la inmigración indocumentada en el país, así informó el gobierno en un comunicado emitido el domingo. Ya está en suelo dominicano el primer secretario de Gabinete y ministro de Relaciones Exteriores de Kenia en una visita oficial para sostener encuentros con autoridades del gobierno dominicano. Un amplio equipo conformado por fiscales de diferentes dependencias del Ministerio Público presenta acusación contra Eddie Rafael Cordero Villanueva y Osiris Rafael Esteves Fortuna, identificados como cabecillas de la red de tráfico de migrantes desde Haití. Familiares de un joven ultimado por agentes de la DICRIN en el sector La Favela, en Villa Liberación, aseguran que fue ejecutado luego de ser detenido con vida. Sanas y salvas fueron rescatadas dos adolescentes de 14 años que habían sido reportadas desaparecidas desde el 2 de mayo en Los Alcarrizos, así informó la Policía Nacional. De momento es la información que tengo. Retorno con ustedes. Buenos días. Gracias, Ana Paula, por esta información. Y como ya nos lo adelantó Esteban, habemos cónclave, habemos cumbre, sí. ¿Cómo lo vamos a llamar? Finalmente ya respondieron los expresidentes Danilo Medina y Leonel Fernández a la convocatoria que hizo el presidente de la República para reunirse este miércoles para tratar el impacto que tiene la crisis de Haití aquí en el país. Como todos recordamos, originalmente había ciertos condicionamientos, por ejemplo, el expresidente Fernández dijo que aceptaba, pero que el Consejo
consideraba mejor que la reunión no fuera en Palacio Nacional y que estuviera en el marco del Consejo Económico y Social para que pudieran entrar otros sectores, como el empresarial, que cuando hablamos de mano de obra extranjera es básico. Y el otro que también había respondido, pero con una especie de no, de una negativa, había sido Danilo Medina, que dijo que él no iba a Palacio Nacional y tampoco se reuniría con los otros expresidentes, solo con Luis Abinader. Bueno, pues en un ejercicio muy interesante, el Poder Ejecutivo hizo una combinación de todas estas condiciones y propuestas. La reunión se celebrará este miércoles a las 4 de la tarde en la sede del Ministerio de la Defensa y será la primera porque a partir de ahí se llevará el tema al Consejo Económico y Social, es decir, el presidente lo convocará para que discuta diversas propuestas sobre el impacto de la crisis de Haití aquí en el país y las deportaciones masivas, pero también está abierto, dice la Presidencia de la República, a reunirse bilateralmente con cada uno de los expresidentes en el lugar donde ellos decidan. Es así como finalmente logró de alguna manera consensuar y llevar a cabo esta reunión que había convocado el presidente Luis Abinader y que se concretará este miércoles a las 4 de la tarde. Hay que tomar en cuenta algunos elementos, señores. Fíjense que el presidente Luis Abinader ha sido, no voy a decir que insistente, pero sí interesado en que esa reunión se produzca con los 3 expresidentes. Aparte de eso, el presidente Luis Abinader, a través de su vocero, comunicó que en las medidas migratorias no se iba a incluir, o en las discusiones que se hicieran con los expresidentes, no se iba a considerar la posibilidad de reanudar el plan de regulación de ciudadanos haitianos en el país. Todo parece indicar que esa reunión, más que un encuentro para hablar de política migratoria, es un encuentro para hablar de asuntos que tienen que ver con la soberanía nacional. El presidente Luis Abinader parece que tiene, o el gobierno del presidente Luis Abinader parece que tiene información que va más allá de la situación de Haití hacia la República Dominicana y que quiere comunicársela de manera directa a los expresidentes porque obviamente son vamos a decir, quienes encabezan el liderazgo nacional en la República Dominicana. Fíjense que el presidente Luis Abinader no tiene el interés de abrir una mesa de diálogo en el Consejo Económico y Social, sino que accedió a eso porque se lo pidió el presidente Leonel Fernández. O sea, y además porque las medidas ya están tomadas. Es que las medidas ya están tomadas, ese es otro punto. O sea, todo indica, señores, que dado el interés del gobierno dominicano en hacer esta reunión cumbre con los expresidentes del país, todo indica que eso va más allá del tema migratorio como tal. Las medidas migratorias se han tomado, no se está convocando a una discusión amplia para hablar del tema, sino que aparentemente va a ocurrir algo en Haití que tiene que ver o que va a tener algún tipo de implicación de la República Dominicana en lo que tiene que ver con nuestra soberanía y para eso el gobierno dominicano va a necesitar el apoyo de las fuerzas políticas reales de la República Dominicana, que son las que encabezan nuestro liderazgo, que son los expresidentes. Y fíjense que ya se han producido 12 reuniones previas del presidente Luis Abinader con el canciller o secretario de Estado de los Estados Unidos y está presente en la República Dominicana también el canciller de Kenia. O sea que parece que va a haber algo grande en Haití que no tiene que ver, que el control de las bandas, que eso no, parece que la comunidad internacional va a hacer algo en Haití que va a tener entonces implicaciones que requieren del apoyo dominicano y obviamente el presidente Luis Abinader requiere del apoyo de todo el liderazgo nacional a los fines de que cualquier decisión que se tome no vaya a verse como algo que pueda afectar la soberanía nacional en el momento en que eso ocurra. Estas coincidencias que se han dado, bueno, coincidencias para nosotros que no conocemos exactamente qué es lo que se está discutiendo, pero las 2 reuniones que ha habido con el secretario de Estado estadounidense, Marco Rubio, la presencia aquí hace 2 semanas del canciller ruso por primera vez. Sí, canciller ruso también, sí. Estados Unidos y Rusia son miembros permanentes del Consejo de Seguridad de Naciones Unidas y cualquier decisión importante sobre Haití pasa por el Consejo de Seguridad de Naciones Unidas. En el día de ayer llegó, como tú le dijiste, el canciller de Kenia, se reunirá en el día de hoy con el canciller Roberto Álvarez y también se reunirá con el presidente de la República. Entre otras cosas, Kenia está buscando apoyo para que República Dominicana, por ejemplo, reciba a heridos, a los policías kenianos que se encuentran en territorio de Haití, puedan recibir atenciones médicas acá, o el traslado de algunos de los heridos o incluso de los que han fallecido. Ya van 2 muertos, 2 kenianos muertos que han fallecido en enfrentamientos con las bandas armadas. ¿Qué viene para Haití? No lo sabemos con precisión.
Pero, como tú dices, es posible que ya se estén tomando decisiones mucho más concretas de lo que hasta ahora, que ha sido muy tibio este envío de las tropas kenianas, no se ha logrado conformar una verdadera fuerza multinacional, en este caso una misión multinacional de apoyo a la policía de Haití. Y por otro lado, se sigue discutiendo en el Consejo de Seguridad, en donde apenas hace unos días, tanto la representante del secretario general de Naciones Unidas en Haití hablaba de la crisis humanitaria, que esto está llevando, la mitad de la población está padeciendo hambre y unos flujos enormes de personas que se han visto en la necesidad de desplazarse desde Puerto Príncipe a otras partes de Haití debido a la presencia de las bandas armadas. Vamos a escuchar lo que dijo el expresidente Leonel Fernández sobre esta convocatoria al diálogo. Dije que no, yo siempre dije que sí. El lugar, por el lugar. Sí, bueno, el presidente se ha comunicado conmigo para hacerme una invitación formal y cordial. Él tiene unas informaciones que quiere compartir con los expresidentes y por supuesto ahí estaremos. Que eso no se va a quedar en un diálogo solamente con los expresidentes, sino que habrá una convocatoria para un diálogo nacional donde se obtendrán entonces las ideas que permitirán elaborar un plan de acción. Tú ves que él habla, el presidente Leonel Fernández dice, él tiene, refiriéndose a Luis Abinader, él tiene informaciones que quiere comunicársela a los expresidentes. O sea que eso, para aplicar las 15 medidas que anunció el presidente Luis Abinader, no se necesita consultar a ningún expresidente, porque ya se están, exactamente. Y además, el presidente Luis Abinader no está reuniéndose con los expresidentes de manera individual. ¿Tú recuerdas cuando el presidente cuando llegó a la presidencia, en su primer periodo, que hizo una visita a cada uno de ellos? De la pandemia. Sí, de manera separada, fue a donde cada uno de ellos. Ahora no, ahora lo quiere tener a los tres juntos y dice, parece que lo va a decir a los tres juntos, ahí viene señor, aquí va a pasar o está pasando tal cosa. Y quiere quizás ver la reacción inmediata de cada uno de ellos. Lo otro es que no se lleven de lo que va a decirse después de la reunión. Lo que se va a decir después de la reunión no es lo que se va a tratar en esa reunión. Usted puede estar seguro de eso. Por eso, digo, en este caso creo que aplica perfectamente la idea del cónclave, porque como recordamos, se van a reunir ahí en el Salón de Independencia, supongo, del Ministerio de la Defensa, solamente ellos cuatro. Ellos cuatro, literalmente cerrado, un cónclave. Es un cónclave, esto sí se aplica el cónclave. Y como ya les decía, en el día de ayer llegó el canciller de Haití, el señor Musalia Mudavadi, y a las 10 de la mañana se reunirá con el canciller Roberto Álvarez. Entre otras cosas, van a suscribir algunos acuerdos. Uno de ellos, tengo entendido, tiene que ver con el apoyo que le puede dar República Dominicana a la misión de Kenia en Haití. Como todos sabemos, República Dominicana no puede enviar tropas a Haití, somos países vecinos, no está contemplado, pero sí puede darle asistencia médica cuando uno de estos policías en territorio haitiano resulte herido, que lo traigan acá para que lo atiendan, para que sean quizás helicópteros de la militares dominicanos que inmediatamente creen un puente aéreo para sacar a heridos o personas que requieran de algún tipo de asistencia. Eso es de lo poco que sabemos. Más tarde también se va a reunir el canciller de Kenia con el presidente Abinader y va a estar aquí hasta el miércoles, así que asumo obviamente que también va a tener encuentro también creo que con el presidente del Senado, bueno, con y también con representantes de las Fuerzas Armadas, con el presidente del Senado en el Congreso. O sea, una agenda de un par de días, porque él se va el 13, bueno, mañana. Bueno, es una agenda, así, llegó ayer, del 11 al 13, y la verdad es que fíjate que eso que tú haces referencia, Ezequiel, de un acuerdo para garantizar asistencia médica principalmente a los policías kenianos, eso te dice a ti que posiblemente va a haber más. Exacto. Va a haber más gente ahí, más policías. Esperando que se recrudezca. Exactamente, y que posiblemente entonces también se va a requerir ese tipo de atención, porque si no, no se hablara de ese acuerdo. La misión, Kenia encabeza esa misión. Pero eso no quiere decir que la mayoría de los policías que va a tener esa misión sean kenianos, sino que parece que ahí va a haber algún tipo de intervención de un nivel un poco más alto. Es lo que de alguna manera se ha estado discutiendo, de alguna manera velada, al menos el presidente Abinader lo ha estado solicitando, ¿no? Que ya se cree es difícil porque el mundo está muy convulso con todas las
estos cambios, el mundo patas arriba después de la llegada de Donald Trump a la Casa Blanca, las prioridades también cambiaron. Este señor que está cambiando, poniendo aranceles, él está tan metido en su guerra de aranceles que no le ha dado ninguna importancia al tema haitiano, por ejemplo, ¿no? Que había venido discutiéndose en el seno del Consejo de Seguridad durante los últimos años. Y pese a ello, de hecho, esta misión multinacional prevista desde hace años no ha logrado arrancar. Primero tenemos alrededor de 1,000 policías kenianos, un poco menos, más policías de Jamaica, de Guatemala, pero no se ha logrado conformar. Son un grupito, es un grupo para muy la pequeño de comparado con la fuerza que tienen las bandas armadas en Haití, sobre todo la capacidad que ya tienen en cuanto a armamento. Y volviendo aquí al país, el viernes ya nos enteramos que están algunos de los presos de la cárcel de la Victoria están trabajando literalmente a paso veloz porque se quiere que ahora sí, en agosto de este año, se inaugure la primera parte, el primer cuadrante de la cárcel de Las Parras. Todos recordamos esta cárcel que había quedado abandonada desde, ¿qué será?, 2019 aproximadamente, cuando... Sí, poquito antes de la pandemia. Claro, el entonces o la presidente de la pandemia República, Danilo Medina, incluso hizo una especie de inauguración, ¿no? Después se determinó que estaba en malas condiciones, que el terreno no era viable, incluso se pensó en abandonarla. Bueno, pues ahora sí se cree, eso nos dijo el ministro de Vivienda, Carlos Bonilla, que estuvo ahí el viernes, que en agosto se va a inaugurar la primera parte y llevarán al menos a 2.500 presos de la Victoria a Las Parras. Esto ayudará a descongestionar de alguna manera la Victoria, lo cual no significa que se termine el hacinamiento, porque recordemos que en la Victoria hay alrededor de 7,000 presos para una capacidad de 2,000, es decir, están demasiado hacinados. Si le quitan 2.500, bueno, mitigará un poco este hacinamiento, pero no se acaba, así que ojalá que pronto concluyan estas obras. Yo me río cuando estaba hablando, me sotorreía, como dice uno, porque este gobierno siempre es de etapas en etapas. Entonces, la cárcel de La Parra, que tiene una capacidad creo que para 9,000 internos, 8,000 o 9,000 internos, 8,000, sí. Entonces se va a inaugurar la primera etapa para llevar poco más de 2,000 internos inicialmente. Entonces, estamos acostumbrados a eso, que yo creo que no conozco una obra que el presidente Luis Abinader haya inaugurado completa, que diga, señores, esto está completo, aquí no falta nada. Y no, siempre es la primera etapa o la segunda etapa. Ojalá que y a no veces se tarde inaugura tanto. la primera etapa cuando no está concluida, que esto que ha ocurrido eso también, exactamente, que a veces hay una primera etapa que tampoco está lista, pero en este caso yo espero que las otras 2 o 3 etapas que le faltan a ese proyecto de carcelario, pues no se queden en el tiempo, sino que ciertamente se les dé continuidad, porque no es que ya inauguramos la primera etapa y de repente recogen los equipos y se van. Entonces, sí, claro. Y entonces las otras etapas, ¿para cuándo? Entonces, y además, en este caso, quienes están trabajando como obreros, como albañiles, también son reos, son presos de la cárcel de la Victoria. Entonces se los van a llevar para allá, continuarán las obras con la misma velocidad, es algo que no sabemos. Lo importante es que retomaron la obra, porque había sido un inmueble muy costoso, también muy cuestionado, recordemos, cuestionado desde la administración de Jean Alain Rodríguez al frente de la PGR, y ahora, bueno, qué bueno que no lo abandonaron, porque en algún momento incluso lo estaba utilizando la Procuraduría General de la República para llevar vehículos incautados, era una especie de parqueo abandonado. Sí, ahí ocurrió algo que pudiera considerarse como un error. O sea, cuando llega el gobierno nuevo, bueno, estamos en la pandemia, pero bueno, el problema fue que se iniciaron los procesos estos de sometimiento a la justicia. El caso Jean Alain, y entonces eso involucraba asuntos que tenían que ver con negociaciones supuestamente irregulares para la construcción de la cárcel. Entonces se convirtió la cárcel en una especie de cuerpo del delito. Cuerpo del delito. La Procuraduría lo ocupa y se paraliza automáticamente cualquier tipo de continuación de los trabajos que faltaban, porque ya la obra, cuando Danilo Medina la inauguró, ya estaba bastante, quizás le faltaban detalles, o perfeccionar alguna cosa, pero luego duró 4 años abandonada. Y ahí fue donde más se deterioró, porque durante esos 4 años en que estaba bajo la custodia de la Procuraduría General de la República, la construcción estaba paralizada, y fue apenas el año pasado, hace un año, sí, más o menos, cuando se hicieron los mecanismos legales correspondientes para que la Procuraduría le entregara otra vez al Ejecutivo
ese inmueble y que entonces el Ejecutivo pudiera darle continuidad a su terminación, y ya no a su terminación, sino a una especie de reconstrucción para poder reparar todo el deterioro que sufrió durante el tiempo que y duró al paralizado. final no supimos cómo se hizo, llamémoslo la remediación o el rescate, porque nos habían dicho algunos de los especialistas que el terreno no era adecuado, que se estaba hundiendo, que era un terreno fangoso, que era un terreno que tenía posibilidades amplias de inundaciones. Entonces, ¿qué se hizo para evitar inundaciones, para evitar hundimientos? Es algo que todavía no sabemos. No, pero también hubo mucha especulación sobre eso, ¿sabes? Porque hubo mucho descrédito. Ahí sí no lo sé. Vamos a escuchar. El gobierno de Danilo estaba totalmente desacreditado en ese momento. Entonces, esa fiebre de que todo estaba malo, pues entonces ahí hubo mucho. Vamos a escuchar lo que dijo el ministro de la Vivienda, así como el asesor penitenciario del Poder Ejecutivo sobre esta obra que ha sido... Es como Punta Catalina, pero para las prisiones, ¿no? La gran obra en materia penitenciaria. Bueno, la diferencia es que Punta Catalina está funcionando. Vamos a escucharlos. Bueno, parece que tuvimos ahí una falla técnica. Ahí está, ahora sí. Un gran alivio para el sistema penitenciario porque es básicamente casi la mitad de lo que está en la cárcel de La Victoria. No es que traemos los 2.500 el mismo día, quiere decir que empezamos a traerlos por grupos, porque nosotros lo que hacemos es, en este caso el sistema penitenciario, que hace una evaluación, ¿verdad? ¿Quién es que sabe trabajar? ¿Quién es que es maestro? ¿Quién es que es cocinero? ¿Cuáles son los que son mansos? Traemos a los que saben hacer algo y que son mansos, los traemos primero, y a los más terribles los dejamos de último. Porque nosotros, el propósito de nosotros es mostrar a la sociedad que hay un grupo interno, que estamos reformándonos dentro de los centros penitenciarios. A los más terribles los van a dejar atrás, los van a dejar en La Victoria con el estigma que ya por sí tiene. No, y La con sus Victoria, costumbres, ¿no? de vender espacio, porque dice Roberto Santana que no va a haber venta de espacio, y que no va a haber gente que tenga control de determinados sitios, ventas de cama y así sucesivamente. Vamos a ver si se cumple eso, porque eso la verdad que es bastante difícil. Claro, y que eso sí requeriría de una verdadera reforma del sistema penitenciario, porque eso muy lamentablemente, y la cárcel de La Victoria es una de las más afectadas por este control de parte de los provost y de... Sí, que tienen sistemas de telecomunicaciones de alta que tienen mejor sofisticación. telecomunicaciones que mucha parte de la población, que incluso, la gente, los vecinos de La Victoria se acercan a los muros del penal para tener acceso a Wi-Fi. Tienen buena señal, sí, tienen mejor señal. O sea, en vez de lo invertido, en vez de lo contrario. Entonces, se acercan a los alrededores porque van a tener mejor señal. Mira qué cosa más contradictoria. Esteban, y hoy es lunes, un lunes del informe con Alicia Ortega. Una jipeta retenida en el plan piloto por supuestas irregularidades. Una investigación que ya lleva más de 4 meses. Sin embargo, ese vehículo seguía rodando en las calles. ¿Quién lo estaba utilizando y con qué placa circulaba? Esto y mucho más en el informe con Alicia Ortega este lunes a las 9 de la noche. Por aquí, por Color Visión, nuestro canal de YouTube y nuestras redes sociales. Con esta información, Esteban, nos vamos a la primera pausa comercial. Pero además quiero saludar a los señores Condetre, Eduardo Joel Félix y Guaragua 87, los 3 primeros en enviarnos saludos a través del chat en vivo por YouTube. Gracias a ellos 3 y a todos los que se están comunicando, están siendo parte de esta conversación. Nosotros nos vamos y volvemos en 3 minutos.